الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ӏела. Ая. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد اللهم صل على محمد. صاحب الله. محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. أستغفر الله، Даьла гешт дехар, шахӀадат даккхар, Къуръан аят дешар, фу бахьан долаш Дала вайна бенна маьл йоал. Къахетаме волча Дала вошта баларах дар Хьабибуллахь, Далла везаш хинна волча Даьла Элчан Мухьаммада, вай пайхамара белар. Устаза, Илсхайша ваьхача киши хаьди ваха Хьажий белар. Даьла Элчане вай устаз Хьажий кара волла, вай бусалба веший саваде, къахетамча михий маьла Даьла духьа, укх сина совгӀат де белар. Къахетаме волча Дала ший къахетамца вайга совгӀат де, из маьл дӀа а кхоачашде, бале вале бале хьалхавоаккхаргва, Ӏазапе вале Ӏазапах хьалхавоаккхаргва, балега Ӏазапе веце, Дала даржах лакхвоалве, мулках соввоаккхаргва, ший шортта хинна бола къахетам, вай Элчан шафаӀат, устазий беркат, шайхий хозагӀолла, Къуръан, иман, вай бусалба веший саваде кхоачалда. Вай даьшка, ноаношка, вежарашка, йижарашка кхоачалда. Дала укхун тӀехьа нийса вошал даьнна долда вай, Дала вийрза ваха моттиг, декъала йойла укхун, водда моттиг вай йойла Дала декъала. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Дика саг вархе. Вай къинтӀера долаш, вай воша, йиша, Даьлера хьа а бехаш, дӀаводда-кх вай Дала аьнна дале. Дала гешт долда вай халифа. Да, 8. Ходу. дергда хьаьта, шо доккхий нах, тха даь-даьсса нах ба шо, шо долаш хьа къамаьл дӀаде, атта дац, дале а деций, дӀаала безам ба шоана. Абу Язид вола имам волча хана, Ибн Ӏаббас Хьаммад волча хана, цу заман чу хьона юрт туркхий леладаь, царна мега-мега, царна ура лаьтташ саг вар. Хьаьжа долча метте укх мехка хьона, гӀо МогӀарбике со дӀахо хилва из, нохчий мехка хилва из. Даха деза вай цига аьлча хьона, дохо аьнна, цу сахьте кийчваьнна хьона, цу сахьте дохо. А даха деза метте деций вай, хӀана дий вай, хьажалаш, ладувгӀаш аьнна, из оалаш. Бакъда аьлча, Дулат Мухьаммад дий хьона, дукха дий хьона, дукха дий хьона, Мухьаммад ца дий хьона, башха оал хьона. Сийсара, иштта, хьоалаш ах даьлча, Шейх Махьмуд дешна тӀехьа къамаьл хиннад са. Къамаьл хинначул тӀехьагӀа, хьоалаш ах даьлча дий хьона, са цар аьнна, мехка дий хьона, сиха дий хьона, е Мухьаммад волча, са цӀера барг болча, кусхуж болча, хьадагӀа тхо Назране. Сакъадахьаш тхо хьачудаьстар Назране, даьмашка хьачудаьстар, цу улице Ӏочуяьлча, машен Ӏооттае, саг Ӏоотта моттиг яц укхаза, иззал укх юрта мел вола саг дий хьона, хьайга ваха укхаза ваха. Тахан е салам дика везар мисал я. Укхаза дарба лу хир мисал я, доагӀа мисал я. Дала массарех къоабал дергдолда. Дала ший дергдолда. ХӀаьта а дар аз. Киса мукъа доахагӀа дезало, Даьла ший дохке саг сагӀа дар эшаш дола бакъдар доахагӀа. ЛадувгӀа бакъда хьалха, дукха лелаш, инзаре долаш, Даьла раьза хилва. الله. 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 салам дӀадаккха, вай дӀадоладечахь, йоагӀаш хьакхаьчачахь, ла илахӀа иллаллахӀ яхарах, Пайхамара салават дехарах, Къуръан аяташ дешарах, тасбихь, тахӀлил дарах, вай даьча мерзача чоккхача зикрах, ладийгӀачар ладувгӀарах, ойла ечар ойла ярах, мичча беса Даьла хургболаш вай еча Ӏамалах, Дала вайна бенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара болар вай. ШоллагӀа Дала ойла еш вай, Дала Ӏалама кийчвеш вай хьажий балар вай. Даьла Элчан устаза хьажийна тӀехьа боагӀаш, Даьла цӀенача шайхашта, овлияашта, цар цӀен ахӀлан балар вай. Даьла Элчан вай устаз хьажий карагӀолла, ер дунен тӀа ахарта дӀаводаш, ер бусалба веший Саварбик-Хьажийна Даьла духьа бенна деза суннат балар вай. Цун мулк да волаш, цун тӀера сагӀийна цӀаводаш кашаме ахӀлан балар вай. Царна тӀера сагӀийна мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, вежарашта. Даьла Элчан вай устаза гӀайгӀа бала хургболча метте балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайга ийшар батта оттадаь, кхоачашдаь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из маьл цунга дӀакхоачашболба. Дала Ӏазабах вале, Ӏазабах хьалхавоаккхалва. Дала даржехьа мутӀахьа вале, даржехьа мутӀахьа сагӀа лакхвоаккхалва. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчанера шафаӀат, хьажа устаза беркат, овлияий гӀа орца, цунга а, вайга а, вай байначаьрга а, пайхамара умматага кхоачашдолда. Дала вода моттиг даькъала йойла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك من القوم الكافرين.